podés hacer millonario sin hablar. Él es Khaby Lame y seguramente has visto más de un video de él con su humor particular, inclusive con Will Smith y Martin Lawrence, reconocidos actores de Bad Boys. Khaby en la pandemia perdió su trabajo como muchos y encontró cómo pasar el tiempo, acumulando así más de 150 millones de seguidores en TikTok. Por su tipo de humor se lo considera el Charles Chaplin de la era digital. Esto le permitió asociaciones clave con marcas globales que han impulsado significativamente sus ganancias, acumulando un patrimonio más de 16.5 millones de dólares según Forbes. Si viste alguno de sus videos, seguime para más contenido de marcas personales como esta.